Ne'e mak realidade estudante sira iha eskola pré-eskolár Molop Tash enfrenta. Estudante sira iha eskola refere tenke tuur de'it iha rai hodi tuir prosesu aprendizajen tanba kadeira no meza la iha. Totál alunus iha pré-eskolár Molop Tash hamutuk 50 ne'ebé fahe ba dadeer no meiudia, ho sala aula ne'ebé ki'ik no la sufisiente ba estudante sira. Iha ne'e ha'u profesora ha'u mesak, ne'ebé ha'u-nia labarik 50, fahe ba rua, grupu A, grupu B. Grupu B tama dadeer 8 horas, 8 horas to'o 11:15 sira sai, grupu B 11:45. Ha'u sente triste tanba fatin ida-ne'e ba la seguru ba labarik sira, labarik 50 ne'ebé grupu A tama dadeer, grupu B tama dadeer, grupu A tama loraik ne'ebé sira durante ne'e sira tuur iha rai de'it. Tuur iha rai de'it ne'ebé husu ba na'i-ulun sira bele atensaun hela ne'e pré-eskolár ida, pré-eskolár Molop Tash ida-ne'e, atu nune'e ba oin ne'e bele hala'o aprendizajen ho di'ak. Relatóriu mensál fulan-fulan ami hato'o hela de'it, ne'ebé sira até agora seidauk. Meza kadeira administrasi ne'e la hotu. Aleinde falta kadeira ho meza, eskola pré-eskolár Molop Tash ne'e falta sasán ba estudante sira atu halo animasaun, la iha kuadru no mós menus profesores. Xefe aldeia Molop Tash, Manuel de Jesus hateten, hanesan autoridade lokál nia husu ba governu liuhusi ministériu kompetente atu toma atensaun ba kestaun ne'e. Difisil duni fatin ne'e. Fatin meza kadeira sira-ne'e araska. Alunu sira mai tuur de'it iha rai. La iha meza ho kadeira. Ida-ne'e mak ha'u responde. Eskola ne'e mós la iha fatin animasaun ba estudante sira. Estudante sira-nia inan-aman ho inisiativa rasik halo fatin animasaun, maibé didin de'it ho au. Clementino Maia, GMN.